Үтүө күнүнэн буолуохтун күндү көрөөччүлэр, мин аатым Николаев Дьулустаан, бэйэм АГИКИ народнай художественная культура үһүс курсун устудьуона буолабын. Билигин саҥа саҕалааччыларга хомус тардытын туһунан кыратык үөрэтиэхпин баҕарабын. Хомус тардарга биэс сүрүн сатабыл наада. Ол курдук хомуһу сатаан тутуу, хомус тылын сатаан охсуу, сатаан тыыныы, сатаан истии уонна дорҕоону сатаан уларытыы. Хомуһу тутуу бастатан туран хомус тиэрбэһиттэн саҕаланар. Хомус тиэрбэһин хаҥас илиигинэн бэйэҕэр хайдах сатарынан, сатанарынан, кыалларынан тутаҕын уонна хомус тас иэдэстэрин тас иэдэстэрин тиискэр уураҕын. Уонна уҥа илиигинэн бэгэччэгинэн охсуохха наада. Холобур буоллаҕына, быдаан матыыптаах ырыаларга маннык сүрүн охсуу сөп түбэһэр. Онтон түргэн матыып, өскөтүн түргэн матыыптаах ырыа буоллаҕына, төттөрү-таары охсуу сөп түбэһэр. Дорҕоон таһаарыыта киһи бу тыынар, саҥарар органнартан тутулуктаах көмөлөһүннэрээһин. Ол эрэн саҥаҥ таска таххыа суохтаах, сибигинийэн саҥарар курдук. Холобур, биэ, быа, бии. Өссө холобура хас биирдии саха киһитэ билэр оһуохайын оонньоон көрүөххэ сөп. Оһуокайдыыр оһуокай, эһиэкэйдиир эһиэкэй. Ол курдук өссө хомуһунан оонньууга сүрүн приемнар бааллар. Холобура, күөрэгэйдэтии, хаастатыы. Холобур, күөрэгэйдэтии ой-ой-ой диэн тылтан саҕаланар. Эмиэ таска таһаарбакка эрэ сибигинийэн саҥарар курдук саҥарыахтаахпыт. Өссө буоллаҕына түргэтиннэриэххэ сөп. Ой-ой-ой-ой-ой диэн. Хаастатыы буоллаҕына ля-ля-ля диэн тыллартан саҕаланар. Эмиэ түргэтиннэрэн көрүөххэ сөп. Оччоҕуна субу курдук буолар. Өссө сүрүн приемунан кэҕилэтии буолар. Онно буоллаҕына как кук диэн тылтан саҕаланар. Эмиэ сибигинийэн курдук таска таһаарбакка эрэ. Кэҕэлэтиини күөрэгэйдэтиини кытта холбууллар, холобур сылы курдук. Түмүккэ эттэххинэ, бу приемнар саҥа үөрэнэн эрэр дьоҥҥо олус туһалаах уонна көмөлөөх буолуохтара диэн эрэнэбин. Күн аайы бу приемнары хатылыыртаххытына барыта табыллыаҕа уонна сатаныаҕа. Аныгыс көрсүөххэ диэри.